Kimdir? Elmaz, sen qoranta nedir, bilesiñmi? Qoranta, o eñ yaqın adamlardır, soy-soplardır. Qorantañ aqqında bizge añlatıp olursıñmı? Ebet! Mına bu qızçıq menim. Ya bu kimdir? Bu ağamdır. O menden dört yaş büyük. Bu tatamdır. O menden eki yaş büyük. Bu qocamdır. O menden eki yaş kiçik. Qorantañızda qaç bala bar? Bizim qorantamızda dört bala bar. Bu anamdır. Bu babamdır. Aferin! Babañnıñ tarafından nasıl soylarnı bilesiñ? Bu babamnıñ anasıdır. Menim qartanam. Bu babamnıñ babasıdır. Menim qartbabam. Babamnıñ ağası. O menim emcemdir. Babanıñ qız qardaşı, o menim alamdır. Emceniñ ömür arqadaşı, menim yengemdir. Mına bu emceniñ qızı. Mına bu emceniñ oğlusı. Maşalla! Ya ananıñ tarafından kimni tanıysıñ? Bu anamnıñ anasıdır. Menim bitam. Bu anamnıñ babasıdır. Menim dedem. Anamnıñ oğlan qardaşı. O menim dayımdır. Anamnıñ tatası. O menim tizemdir. Tizemniñ ömür arqadaşı. Menim eniştemdir. Mına bu tizemniñ oğlusı. Maşallah! Balaban ve sağlam qorantañız bar eken. Men soy-soplarnı pek sevem. Yaşasın qırımtatar qorantası!